Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai kena keu zie 23, tingkum 2025, ntak mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Russiame ne Ukraineme je herei ngam lube hangge kamkeu gai ra hangge tew ze la de lei ze kacheu de lei. Zai Ukraine Kyiv Independent ne sa ze Russiame ne Ukraineme je herei ngam lube hangge kamkeu gai rabe runne mak ze NATOme je du herei ngam lube hangge kamkeu gai leu gu lei ze kacheu de lei. Russiame nai Ukraineme tingkum 2022 kena keu hezie 24 mai ge herei chu de lei. Russiame ne Ukrainian kedei ge nggi gut ze zai nchunai kena keu hezie 24 dezaine pakechumbe third anniversary Russiame nai Ukraineme hereitewbe tingkum kechum chang sing gu de lei. Zaine Meghalaya District Council Affairs, DCA gu department ne nzenai kam mai ge sa ze polling station medai under constituency kena East Jaintia Hills District ge re-election bam dai gu lei ze kacheu de lei. Pelam chî makme ziemmename ramme ne vote kaibe bam ge gut ze vote kaibe electronic voting machine, EVMs tew nsia nibe ziegeneu ze kacheu lei. Zai Indiaram ge ting i ra zaine sia ra hangge chî ntu lu ze rangme IMD, Indian Meteorological Departmentme ne sa ze Indiaram state bebam kecham cham West Bengal, Jharkhand, Sikkim, Odisha, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram zene Tripura ge namai kena keu hezie 23 ntak mai ge tingrui nchi sang ze ruidau dui lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze Odisha ge hemamai, Jammu and Kashmir, Ladakh, Himachal Pradesh zene Andaman and Nicobar Island ge du dam mai zene sum mai ge tingrui nchi sang ze ruidau dui lei ze kacheu lei. Zaine tingtie ge Reserve Bank of India, RBI gu Governor tabam pung ze bambepeu former Governor Shaktikanta Das je Indiaram Prime Minister Narendra Modi gu Principal Secretary tu hangge kelang gai lei ze kacheu de lei. Ex RBI Governor Shaktikanta Das ne Indiaram Prime Minister Narendra Modi gu Principal Secretary tabam pungbe ze PM Narendra Modi ne orders peipat mak tâne pe tabam ge bam bam gu lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze Cabinet gene Appointments Committeeme ne kelang gai lei ze kacheu de lei pie lu ze. Zaine Nagaland ge Congress gene Lok Sabha gu MP tabam pungbepeu S Supongmeren Jamir ne Nagaland ge naka Protected Area Permit, PAR kaibe benai naka India menai Myanmar kedeime gu heramrai border ge Free Movement Regime, FMR bambe ze tingtie bambe lui bam mak ze tew ncham nibe lam ge pelung makbe sam sa gai de lei ze kacheu lei. Zaine S Supongmeren Jamir ne sa ze naka Nagaland ge Protected Area Permit, PAR gu hingdie kai kakdaibe benai India menai Myanmar kedeime gu heramrai border ge Free Movement Regime, FMR tingtie bambe lui ze bam mak ze tew ncham nibe zene keleu kesang gu lei ze kacheu de lei. Aipau ziegene ziemmename dage dei hereu ra ma lei ze kacheu lei. Zaine Assam Guwahati Azara ge nzenai kam mai tingchua sun ge gari kedibe passengerme je pungbe night super bus benai truck kedibe gari gi hedau ze accident tewbe gene hangkat chai di zai hangkereu kazam lei ze kacheu de lei. Accident tewbe ze Tech City Taibongra area, Assam Kamrup Rural District ge lei ze sa lei. Zaine Assam Guwahati 6 Miles ge nzenai kam mai ge Assam Youth Congressme ne protest tew lei ze kacheu lei. Zai chige Assam Youth Congressme ne protest tewbe za Youth Congress gu leaderpeu Zubair Anam je bangbe ziegene benai namai lut ge Congress gu MP peu Rakibul Hussain je dei kakleube ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Congress gu MP Rakibul Hussain je dei kakleube runne mak ze government ne pechu government sipaime je rei ra hangge peibeime je du dei kakleu lei ze kacheu de lei. Zaine Congress gu MP peu Rakibul Hussain je dei kakleume mina hangkereume lui du chi de lei ze du kacheu lei. Zaine namai lut ge hezie kechum ne namai kena keu hezie 23, ntak mai gene chu ze wang rabe kena keu hezie 26 riak kechangbe Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, Madhya Pradesh, Bihar zaine Assam ge tebeitew tat tu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Rifles sipaime tewneime hangge Group B nai Group C hangge tabam kanrabe vacancy 215 let ze la de lei. Vacancy 215 Assam Rifles sipai Group C zaine Group B hangge tew ra hangge apply tewneime hangge apply tew ra hangge du nzenai kena keu hezing 22 kam mai ge let chu di de lei. Online gene du apply tew dui lei ze kacheu de lei, apply tewneime leine hangge. Zai wang rabe kezing keu hezing 22 ria let chang gu lei ze sa lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Nagaland ge Meluri ze district hangge beipat nchi chiak kai ze letpatbe tâtew nchi chiak kai nde lei ze kacheu de lei. Meluri ze Nagaland ge district hangge beipat nchi chiak kai ze letpat kaibe tâtew ze kahengibe Meluri public ground gene bam de lei ze kacheu de lei. Meluri ze chak kai dezaine naka Nagaland ge pelane district 17 la de lei. Zai Manipur ge President rule kanibe chângge Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla ne hezie sena ne lung gene hereimerua gimi pese hingde makbe gene governmentme gu suitatibe ramme ze teiwang kam gai ra hangge peting die gai nibe chângge tribal communities Kuki zai Zomi hezatme ne gimi hereimerua 16 zene pechî ramme ze Churachandpur district ge nzenai kam mai ge peiwang gai de lei ze kacheu lei. Zaine chige hereimerua gimi zai pechî ramme ze Zomi menai Kuki hezatme ruagene penui suitewme leadersme ramme ne Churachandpur district Tuibong kelo gene nzenai kam mai ge Assam Rifles, Police, CRPF sipaime zai State Intelligence Agency zai local administrationme wang herua gaibe ma suagene pei gai lei ze kacheu de lei. Zaine Odisha State ge kakeleube pat ze Nepal kedei gene Nepalese mpui leisiname mina hangkat hechit siabe gene ngkak chai dibe ziegene college gu administrationme ne Nepalime leisiname studentsme leine ze chipau hostel gene tatkam de ra hangge orders peipat kai beibe ziegene Nepaleseme Nepal kedei gene leisiname 159me penui ram penui dei chigene helattat dai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Central Jail Sajiwa Imphal East ge kebang ge bangme mina 910me je High Power Committeeme ne mpatpat kai ra hangge recommendation pei gai beibe chai sui ze kebangme chi Central Jail Sajiwa Imphal East ge bangme mina 910me je mpatpat kai de lei ze Manipur High Court heturambe ki ge samrambepeu Chief Justice D Krishna Kumar ne sa lei. Zai Telangana ge nzenai kam mai ge tunnel bukda kateleube bam ge tunnel bukda bakeube gene chige tâtewme workers mina hang deset ze chige tunnel bukda bakeube gene dapchim de ra hangge nnum de lei ze kacheu lei. Zai India menai Japan kedeime gu sipaime ne herua lu ze katkat tewchibe teiliabe zai katkat gu hereimerua teiliabe joint military exercise ze chunai kena keu hezie 24 hemamai gene chu ze wang rabe kezing keu hezie 9 ria bam gu lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum. Ring te lau, ring te lau.